contenido del paquete es la pila, el instructivo, el indicador y el sensor. Vamos a colocar la pila. Para ello se quitan estos 4 tornillos y se coloca la pila en su broche. Simplemente se vuelve a cerrar con sus 4 tornillos. Ahora vamos a enderezar el sensor. Simplemente lo tomamos de la parte superior de la tira de cables y vamos recorriendo con los dedos, dándole curvatura en contra de la que trae. Listo. No tiene que quedar perfectamente derecho. Se cuelga el aparato en algún lugar donde consideremos que es de mayor utilidad. Por ejemplo, en la cocina o en el cuarto de lavado o en el baño. Para instalar el sensor en el tinaco, cada quien puede buscar la manera que le parezca más conveniente. Solo a manera de ejemplo, vamos a decir que se podría sujetar en el cuello del tinaco o en la tapa del tinaco. Suponiendo que este es el cuello del tinaco, se pueden hacer 2 pequeños agujeritos para pasar un cincho de plástico o mejor todavía un alambrito de cobre con forro de plástico para sujetar el sensor. Y quedaría más o menos de esta manera. El cable con el que se va a unir el sensor con el indicador se puede pasar por un tercer agujero en el cuello del tinaco, de esta manera. Para evitar que se jale el cable desde afuera, se puede hacer un nudo aquí. Eso ya evita que se salga. Conviene dejar
una distancia entre la punta de los cables del sensor y el fondo del tinaco. Toda el agua que queda por debajo de la punta de los cables del sensor la podemos considerar como agua de reserva. El largo del sensor que se entrega es el adecuado para la inmensa mayoría de los tinacos. Para tamaños especiales habría que pedirlos. Si se desea recortar el sensor, se pueden recortar los cables respetando el escalonamiento que trae. O bien, se pueden hacer dobleces amarrando con alambritos similares a los que se usaron para sujetar al sensor al cuello del tinaco. Si se recortan los cables, luego hay que pelar las puntas unos 4 milímetros. Luego lo único que falta es unir el cable con las terminales del sensor. Que hagan buen contacto. Se le pone cinta de aislar y se mantienen separadas las puntas. Nada de esto, ni la pastilla, ni las uniones de los cables, debe tocar el agua, no se debe mojar. Del otro lado se hace la misma operación con el indicador. Se unen los cables. Se pone cinta de aislar y es todo. A medida que vaya subiendo el nivel del agua, van a ir prendiendo los LEDs. El cable que une al indicador con el sensor puede ser muy largo, incluso 100 metros o más. Este fue solo un ejemplo de instalación. Cada quien lo puede hacer como lo crea más conveniente. El sensor no debe mojarse en la zona de la pastilla. La punta de los cables del sensor no debe llegar hasta el fondo del tinaco. Ya que se ha terminado la instalación del sensor en el tinaco y se han hecho las conexiones, conviene sellar con silicón
del que se aplica en frío los hoyos que se practicaron en el cuello del tinaco. Esto para evitar que entre el polvo y el agua de lluvia al interior del tinaco. También conviene aplicar ese mismo silicón sobre la pastilla del sensor, particularmente en donde entran los cables a la pastilla. Esto para mejorar la resistencia a la humedad de la pastilla del sensor. La aplicación del silicón sobre la pastilla se puede hacer también antes de instalarlo en el tinaco para mayor comodidad.